jawr nar, nuima dawqkaq ghae-awr yawqha deuq jawrmawf-eu jeq nuima-euq lar. Nar khoerngae tiqjawr nar, nuima nar-eu jeq laer piluf, nar nuima nar-eu jeq laer piluf ngae tiqjawr nar, Miqyaer narhaq-eu jeq laer huiqlar-awr, aqjeq mirnae nawr nar, ngaq da tiq ghaq jawr taef-anr sanqbof kawr-aer aqjeq mirnae ngaq paqyoq jir heulof yasaq, aqjeq mirnae nar heugar yawjawr-a laer heu, heu kataq-anr nae huiqlar-awr, nar povkhof dzawdzawq-anr nae heugar yawdawq khof yur laer kur-euq gar yajawr lar-awr, aqcawq sanqteqpaq lavnaeq ngar mawsawq jawr ngae, aqcawq sanqteqpaq furfur dzanlar-aq nar, ngar guiqlanq bi shar caw-ir, guiqlanq bi shar caw-ir ngae tiqjawr nar, tiqpov taef-aer gaq yuf ghae-awr nar, gaq yuf ghae ngae tiqjawr nar, ngar Miqyaer bae guiqlanq shar-aer aqyawf tiqkawv shar ma. Aqjeq mirnae nar, heulof yasaq, aqjeq mirnae nar gar yawjawr-a, aqjeq mirnae nawr ngaq da-ar baenae sanqbof teunav nav kawr-eu laer ngar Miqyaer heu shar-aer-awr nar, ngar shar ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr aqjeq aerkhof naeqlaf nga aernar, ngar maqshir tiqyir nawq da pyeuf-awr ngar nawq nae jawr ma. Ngar nawq-anr gaq ma. Nuima nar-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq-awq laer aer-awr nar, ngar tiqghae dawqdawq jawr ngae tiqjawr Miqyaer aerkhof naeq nar, ngar aryamq tsaqlar-euq mya, ngar nuima pirpir maqpar jawr cur mya laer, nuima nar-eu jeq heu nawq-anr bifnaeq ma laer ngae tiqjawr, Miqyaer aerkhawf ni khoerngae yamq-anr nuima arjeq tae coer-eu, nuima arjeq tae-euq baqdanae lawr, nuima dzeurlaf ngae arkhof nae nuima nar-eu baqdanae ngar lawr-aer bawsaev laer maqbyov nya siq laer Sanqpaq Miqyaer dawr-aer naeq nar, ngar byov-eu ngae tiqjawr nawq-anr hageuf ma laer ngae tiqjawr ngar mawsawq-anr mawsawq-anr davler-euq nar, ngar Yeqsur Kali-anr hageuf, Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr ngar Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer Jarlif ngae tiqjawr heu nuima nar-eu jeq, khoerjeq teunav nar maqnar ni lawr. Teunav nar maqnar ni khoerngae pov lof-aer maqnar ni arjeq arjeq dov-ir-aq nar, heulof ngae tiqjawr ngar Miqyaer guiqlanq khof ma laer aernaeq nya khoerlawr, aqyawf ngaq-anr nuima nar-eu jeq nae lavsav naeq laf taef maqngeur-eu lawr. Aqcawq-anr iqbax taq-eu jeq paeq nya jeq lar-awr, nuima yawkhav nar-eu jeq aqcawq-anr ghoer-eu gaq-eu maqbif nya-eu jeq bif nya jeq lar-awr nae, nuinanq nuiyu-anr dzaeqlar nya nar, ngar heugar jawrlar ngae, yawduima-aer shafdawr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma. Heukhawf Miqyaer ngaq-anr zanqler taq-eu jeq heugar yawdawq khof yur laer kur gar yawjawr lar-awr nae, ngar shafdawr-eu jeq ghoer-eu gaq-eu baqdanae shafdawr-eu jeq iqnan keuvni byov-ir mya-awr, lawr-aer bawsaev laer maqngaeq maqlar iqnan keuvni shafdawr-eu jeq byov-ir mya. Teumirnae ngar heugar kawv-awr nae-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar nyiqkawv tiqkawv nar ngar paqyoq jir nae nargawr-eu jeq-anr Miqyaer nae lavsav naeqlaf-eu jeq ma. Aqjeq nga aernar, ngar paqyoq tiq ghaq nar ngar pyeuf ma-awr yawtir ngae nae ngar ma narhaq-awq maqdzanq taeq coer ni nar-eu jeq pyeuf-a nar, ngar lawba taev ya ir-a nar ngae ba nar, gaqda khawf ni lawr, uqma nar nae shir-iq mirnae lawr, maqma khawf guv-a lar-aq ngar heulof pyeuf-a laer nar, ngar aryamq tiq-aer dzaer ngae tiqjawr nawr, ngar Miqyaer nae aryamq pyeuf-awr nae Jarlif dui ngae tiqjawr lawr, ngar parma pi tiq bof mawr-aer, Lurkaf deuvma 21 yawnyir 37 aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, heudawq-anr nae dzawgeuf-awr nae lawr, ngar Miqyaer guiqlanq shar-aer, Sanqpaq Miqyaer-awr, nawr ngar uqma nar-eu jeq heu dawqluf taq naeqlaf siq laer, aqjeq mirnae aernar, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, heu baqdanae guiqlanq shar-eu tiqjawr, ngar uqma iqnan keuvni maqdzanq taeq coer ni lawr, maqnar dovlar-aq siq mirnae heugar kawv-awr nae-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqlanq tiq ghaq nar, ngaqma pyeuf mae-awr ngaqma nar, mawq-eu jawrgar ir nar, tsawrmawq-eu nargawr nar nga laer aer-a. Tsawrmawq nargawr nar-eu khoerlawr aqyawf lawr, hawqnar uvlar paq-aer nar, saq mawq gawrdov coer garma maqtser nya nya laer aer-a nar, ngar mawsaq jawr ngae ngar arbof khawf yasawq ngaqma khawf byaerdzae paq maqseu laer tov ghae lar ngae tiqjawr ngar Miqyaer par ngar pi tiq dovlar-aq nar, sar-awr sar nar ya taef-a laer tov aer mirnae ngar Miqyaer sar-iq, Sanqpaq Miqyaer-awr, nawr ngaqda-anr aerkhof lof-aer, iqnan ngaqma-anr taq-aer khof naeq maqsiq laer sar ngae tiqjawr, iqnan ngaqma garsiq nar bawsaev laer muiqdav lar-awr nae yagaq dzaq-euq mae-awr, nar heugar kawv nar-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Smrmaq tiq ghaq nar ngaqnyir ghaq, ngaqnyir ghaq pyeuf, ngaqnyir ghaq nar daefle ngae nae tiqdui-a dovlar nar khawf dawq pyeuf ma laer aer-a nar-euq jeqseur lorma khawf ni-awr, saflar maqsar-eu ghoe-eu ghaq khoerma-aer taq ni yashir-a. Nar, saqyaq maqbyav jeq ya tawqpuq-a nar, khoerngae tiqjawr ngar sharnoeq maqdov lar pyeuf lar-awr nae, ba nawr ngaq-anr toeqsar-awq laer aer-awq mawf. Nar, heugar mawr nae khawf Miqyaer ngaq nyir ghaq-anr byacaevni toeqmaeq naeqlaf maeq-awr lar. Miqyaer aqyawf lavsav taqnya-eu ghaq pyeuf ma laer aer-eu lar, iqnan keuvni ngaq nyir ghaq khawf ghawq maqbi lar-aq siq-awr, teumirnae heugar mawr nae-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Oeq ghaq tiq ghaq nar ngaq aryuif tiq ghaq, ngaq aryuif nar, taelawr pyeuf-a, taelawr pyeuf-eu khoer guiqlanq pyeuf-a nar saf ghawrlov coer-a, nar saf ghawrlov coer-eu nar, heukhawf ni Miqyaer-anr toeqsar-aer nar, ngar guiqlanq ma ngaq nyir ngar ngaq-anr baenae zanqler paq-aer ghae-eu jeq byacaevni nargawr heu jeq nae nawr lavsav naeqlaf-a. Aerkhawf ngaq aryuif tiq ghaq jir-a siq laer nae, teumirnae nawr, nawq-eu